simpaka azogusaba imbabazi, oya. Mbega Yesu igihe ari ku musaraba, igihe hari yacaga isuma, mbega cambwiye ngo urumva ngo uzoca umbabarira ngo canke Stefano vyagenze gute bariko bamutera amabuye? Mbega baramubwiye ngo Stefano ngo urumva ngo cutubabarira, oya. Yarahindukira avuga ati data ubaharire kuko batazi ico bakora. Nibarinze kumusaba imbabazi bo, ndetse no kumenya ko bacumuye ntavyo wari bazi, kuko wari bazi yuko bariko bakorera Imana, bariko bisha umugesera ariko avuga ibitari byo, yahinduye Yesu akamwita umwami. Bari bazi ko bariko bakorera Imana, ariko arahindukira ati data ubaharire kuko batazi ico bakora. Mwene data uri ngaha, nagombira ijambo rigize iminsi rinini ku mutima wanje, by'ukuri ntawe uryumve. Sinzi gituma ndiko ndarivuga, ariko kandi sinzi gituma ryabaye rinini muri jewe, ariko nagomba by'ukuri wumve, ubeho ubuzima bwo guharira, ubeho ubuzima bwo guharira. Icya kabiri, uharire kuko nawe wahariwe. Uharire kuko nawe wahariwe. Ninde muri twebwe yovuga ati jewe sinigeze mparirwa, navutse ndi umumarayika, navutse ndi umwana mwiza, navutse jewe sinigira ncumura? Kera bara baduhenda ngo umwana ngo Imana ngitangura kumwandikira ngo ivyaha gafite imyaka 12. Sivyo bintu kumwe mwana muvyumva. Gufite imyaka 12 ngo niho Imana izojitangura ngo kwandikira ngo ivyaha uri kurakora. Niyo andi majambo, ufite imyaka 11 ni kwandikira, 10 ni kwandikira. Ariko ivyo sivyo. Bene data, icerekana yuko Imana yaduhaye kumenya icyaha mu mitima yacu. Muzorabe umwana mutoyi, mukuza kwiba isukari, aza kwiba isukari batamubona, kubera ko atagenda bamubona. Mukuza kwiba akantu, aramenya ko icyo ariko arakora ari icyaha. Uzora umwana nubwo se canke nyina ataramubwira ibi bintu, hari ijwi ry'Imana riri muri we, hari icyo Imana imwereka muri we, yaturemanye kikwereka iciza n'ikibi, kikwereka iciza n'ikibi, kandi niko biri. Umwana umwe yari umupapa, yari yaciye mu bibazo, aho yaba hakuna ku bibazo by'abahungu n'abakobwa. Hanyuma aca afata abana biwe, avuga ati abana jewe nzobashira ahantu badazopfa babonye izina mukobwa. Abashira ahantu abahungu babiri, bavuga ati jewe abasinkereye ko bazobona zina mukobwa imbere yabo. Hanyuma bazurukana mu gisagara, avuga ati jewe munyereke ikintu ciza nshobora kubagurira. Bazunguruka, barabona imodoka, barabona amazu, barabona bijya bintu byose na twatundi twose abantu bakunda kurya. Hanyuma abandi bana barabaca imbere, bavuye ku ishuri, harimo n'abahungu n'abakobwa. Hanyuma papa wiwe wabivuze mu nyuma aca ati numugomba ko ndabagurira iki rero muri ibyo byose mwabonye. Baca bavugira rimwe nyabahungu babiri ngo turagomba kutugurira ngo bantu twabone bambaye amajipo ngo tugurire ngo abantu twabonye bambaye amajipo. Muri make abo bana nubwo se yari yagerageje kubashira kure, hariho icimana yabaremye muri bo, hariho ubwenge Imana yabahaye, hariho ibyo yashize muri bo, rimwe na rimwe no gutabibereka bavyumva, bavyiyumvamwo, bakabona ati iki kintu ni ciza kurusha kiriya. Bene data, mbega Yesu yaduhariye ibyaha bingana gute? Mbega Yesu yaduhariye ibyaha bingana gute? Reka dusome ahanyene igice cya 6 muri Matayo, igice cya 6 umurongo wa 12. Ni muri rya sengesho Yesu Kristo yatwigisha, 6:12. 6:12 havuga ngo uduhebere imyenda yacu nkuko natwe twahebeye abari mu myenda yacu. 15 ariko nimutaharira abantu ibyaha byabo, naso nawe ntazobaharira ibyaha byanyu. Mbega twarahariwe na Yesu Kristo? Mbega Kristo naho yaduhariye? Mbega yaduhariye bingana gute? Mbega naho bishika twe tukibagira yuko by'ukuri ko twahariwe? Ariko Yesu Kristo ubwiwe yaduhariye, kandi yaduhariye ibyaha byinshi. Icya 3 nagomba guca ndangiriza ko ni ijambo rivuga yuko uko uharira abandi nawe niko uzoharirwa.
mu yandi majambo urugero ugerera ko abandi mu gubaharira niko nawe uzogererwako. Nimba ushobora guharira abantu abandi ibyaha byabo, nawe uzoharirwa ibyaha byawe. Nimba bishika ko udashobora kubaharira, nawe ntuzoharirwa. Bene data, turi mu miryango, turi ahantu bitugora, turi mu ishengero, turi ahantu rimwe na rimwe turenganywa, turi ahantu rimwe na rimwe abantu badutega imitego, turi ahantu rimwe na rimwe abantu ugomba kutwica bagomba kutwica, turi ahantu rimwe na rimwe abantu by'ukuri bagomba no kutugirira nabi. Ariko ijambo ry'Imana yatubwira ko dukwiye kubaharira, kandi turinze kubaharurira, kandi uko tubaharira ariko na data wo mu ijuru nawe azoduharira. Mbega ntaho bishika ugasanga umuntu agombye kukugirira nabi by'ukuri ariko bigusaba kumuharira? Bene data, turi mu bihe turenganywa, sinzi ko murabibona. Turi ahantu umuntu ashobora kukurenganya imbona nkubone, ariko n'uwo nyene umuharire. Si kuvuga ngo uhebe ibyawe, oya. Si kuvuga ngo uhebe ibintu byawe, oya. Ariko nubwo biruko muharire, hanyuma ubandanye. Umugabo umwe aba mu Kinindo, n'umukoroneri yari muri retraite ava i Bururi. Nyamuntu yarantangaje. N'umwangirikane, mbwe babangirikane babandi murababona bamwe babandi nyene basenga ku munsi wa Mungu, bameze neza, nikigira 10 gitanga mugabo agacupa bakekanywa, kandi pastor avuga ati pastor kameme nawe urayibona yakwegizagira gusura tubwira uravuga ibintu byinshi tubikuva kera twe tumeze gutya. Hanyuma nyamuntu aduze ruguru iwabo mukuru wiwe aramurenganya kwitongo. Murabizi by'amatongo ngahi Burundi ko aragaca mutwe. Aha mu Ruziba murabizi by'amaparcelle ngira hamwebwe murafite experience kwi. Nyamuntu aho wamurenganya by'ukuri, amurenganya gushikaho itongo giwe agomba no kurigurisha. Mugabo abana b'uyo muntu ari bamukuru we ari ruguru biga baba kuyo mu papa ngaha mu Kinindo, niwe yabigisha ari matangira minervare byose. Hanyuma gushikaho batangura kuburana, barava muri sentare yo mu komine baja i Bururi. Hanyuma nyamuntu je ntangarije ko nikihe nuko igihe cyose agiye kuburana yanyonga imodoka akayikutamo igitoro, gaca kubita gaca iwabo, agaca hitana mukuru we bariko baraburana, akamushira mu modoka baca bagenda. Imbere yuko bashaka kuburana kuko baranywa akayoga, baca baca i Bururi akamugurira icupa, akongera akiyongera akamugurira inyama, bagaca bagenda kuburana. Bakaburana hanyuma umva bagaheza dutahe, agaca mushira muri ya modoka yiwe, agacongera akamuha ibiyeri akamusororera, agacamudepoza muhira. Atirazi rero untumye iki kuri babahungu bawe, kuko barabahungu abo yaratunze. Untumye kuri babahungu bawe je ngo bancimanuka ngo kengura bandamukiriza, agacongera akamanuka akabigira uko nyene, niwe aca kumuhitana kugira baje kuburana. Mukaba akamwereka urukundo, akamwereka yuko byukuri kamurenganya, akamwereka ati byukuri sinorihe itongo mugabo ndagukunda, kandi nukuguhariya naguhariye nubwo biruku mugabo kameme niho ntwari itongo ryanje. Erega abana bamaze kumenya ngene biriko biragenda, baca bahamagara se bati papa, turabizi tudakekeranya wewe uri kuramurenganya, iri tongo kuva na sokuru akihari twayituza aho ryaje. Rero uyu muntu yatwigishe kuba turi muri primaire tugeze muri university, niwe adutangira minervare. None wongere ushireko no kumwononesha amahera y'igitoro cyo kuja kuburana, arengera hejuru ya minervare ariko aturihira ivyo kurya, amazi twoga, isabune, ibirato. Byukuri nta soni. Abana baca baruca urubanza, baca genda barutira rwa rubanzi Bururi, ubunyabantu babana amahoro. Shatse kuvuga iki bene data? Siniko navuga ngo twemere turenganywa, oya. Uri mukuri ubaja mukuri, mugabo mwene so turamuharira kuko abamwe dutsitara ko murabizi uti nukuri ndabibona, mugabo Imana guharire, kandi muri wewe Imana irabona ibiri mu mutima wawe. Mwene data, nagomba byukuri dusenge turangiza, ariko hariho novuga inyungu kuguharira. Kimwe nuko nawe uzoharirwa, ica kabiri n'amahoro mu mutima. Bene data, umuntu aharira agira amahoro mu mutima. Umuntu aharira agira amahoro mu mutima, kuko ntakazikira. Jewe nubwo wumva byashika nyine ntaje ntevyo bakanshwanira, ndaca mvuga nti
ngo none wumvise ko banaka hari grenade bateye hari nkavuga none jewe ninda ndondera jewe menga umva umenga nta wundona ngo reka ngo nshaka kurondera kukagwa mu mporero eko byo ndabizi mugabo kuko by'ukuri numva mu mutima je ndamahoro numva mu mutima ndamahoro numva umenga nta muntu numwe jewe yondondera kwiki none jewe yondondera kwiki gushika nyica byoke byagenze gute bene data uguharira gutanga imbabazi birazana amahoro umutima wawe atari kujyuzugiriye kuri wewe nyine ubwawe atari kuriya kuri wewe ubwawe ni entere yawe kugira ngo ushobore guharira nagomba mwene data dusengere kuri jambo duhaguruke dusenge nagomba wiyumvire mbega ni bangahe muri wewe ubona byo kuri bacitse umuzigo uri kuragenda ujana nabo ubikorera bakuremereye kuvyo bagukoreye bitameze neza nabivuze hari abakuze bari muri twebwe kumbure hari amadosiye atandukanye hari bari muri batoyi abantu bakiri bato bari muri twebwe ariko namwebwe nimuyumvire nijyari ni hehe wa mwigisha yakwima amanota aguhoye ubusa nuko akiri ngaha mbega naho bagutemye amavyumva mvuze gutema cyangwa mvuze ari ivyo naho baragutemye baguhora ubusa mbega nta muntu yakudodobereje mu bintu bitari ivyo mbega naho bishika ugasanga ari umuntu yakugiriye nabi muri wewe nuno munsi kuvukira mu wa gatanu gushika nuno munsi hariho abakristo bo ngaha bari muri stage mu kumusaga umwe muri bo reka tubwire ubutumwa ku munsi wa Mungu aratubwira ati jewe hari umuntu ncibuka umwigisha yanyigishije nuno munsi ndamubonye umutima wakakuncamwo mukunkubita yankubita nshize amaguru manitse amaguru kunzu murabibona amagabo kuyashira ngaha amaguru kuyashira hejuru ati uyo muntu gushika nizi saha fa kumubona gace gica bica bigaruka ati ndibuke ngene yize kunyima amanota arambye ati ntuzomenyana ati bene nashatse kuvuga iki shize kuvuga turahura bitugora muri twebwe kurunganwe umuntu wese ariko abakuze nabivuze murabibona ibitugora byo mu miryango abakiri bato murabizi vya bindi umwe umuntu akubeshera ugasanga by'ukuri muri wewe n'ubukacari ngaha rimwe na rimwe tukamwita kari Sanibarati ari Tobiya ari nikindi wowe wese Imana idusaba ko tukwiye kumuharira tutamuharuriye haleluya nagomba by'ukuri tusengere kuri jambo wiyumvira umuntu muri wewe yoba ari muzigo yoba aragukiriye nabi utaraharira umuharire si minsi yose bizokunda kuza kumubwira ngo naraguhariye hari igihe bitanakunda kuko abantu murazi ko tugoye ariko muri wewe muharire hanyuma uvyerekanye kuba muhariye Imana izoguharire reka dusenge Mana ugira neza turagushimiye cyane kuri Imana ituzi turagushimiye cyane kuri Imana idukunda turagushimiye yuko uzi ibitubako mu miryango turagushimiye data buja mwami kuzi ingorane duhura nazo iminsi yose Mana turatsitara kuri bene data nabo kadutsitarako rimwe na rimwe data buja mwami tukagenda dufite inzigo tukagenda mwami uhoraho bidakunda ko dushobora kubaharira turagoma mwami duhe uyu mutima erega Yesu twe nk'abantu cyo twoshobora biranagora kuko tugirirwa nabi kenshi ducumugwa ko kenshi mugabo rimwe na rimwe hage twibagira ko natwe data buja mwami turabantu ducumura ku bandi Mana reka uko waduhariye Yesu Kristo ku musaraba ukaduhari ibyaha byacu daduharuriye Mana nabo uduhe uyu mutima wo guharira reka umuntu wese ari ngaha Mana ukore ku mutima wiwe uwo yoba afise yasitayeko mwami katari ko bigenda neza umuyo guharira uzobukoze byose turabisenga mu izina gitombe Yesu Kristo amen Yesu abahezagire bakunzi b'ijambo ry'Agakiza TV turabakengurukiye uburyo mwabanye natwe mu guhimbaza no gutazira Imana kandi mukaba mwengeye kuvyemera yuko dusangira ijambo ry'Imana kuri micro mwari kumwe nanje Alexandre Ndayikorere inyuma ya kamera hakaba hari Jabo murakoze